Gunna stá goibh chuirde is mise ONP agus si é leabharmheas agus an leabhar bheas go maniu ná Rúin le Pádraig ó Fiannachta agus seo cnúsach Fiannachta a tháinig amach tamilsach fada hin idir seachta dó an sagart má nuad agus pád níl níir sin rólas gom faoi Pádraig ó Fiannachta is don gur bhéh siúd an sagart gur baintige leis an d-shirt sa dagen is dóilm agus alán scolóireachta gaige agus réid ach tá sé anna bhachar fad an suirt legan amachatá an leabhar ná go mííon chuirsís ar an dáin agus míú ar chuúil ar an dáin agus léir ar an taobh clé agus sin ar dhéis bíon an dáin féin agus uaireanta ní mallam chucha go mar sin mar deganá stáilm gur chuir go seasacha dáin as féin gur chuir go bhealfa dáin a léamh agus a hiiscint dúirtú an dáin hain léamh ach an cúil agus an scéile hain leis an dáin sa chasáir seo tá sé anna bhachar fad tá dáanta sais moltacha ar chuoine gur bhaithnig artha tá lán dáanta an bhainins le caiintóirí deireadh dúchas chun é chlór gilbheach gon é chlór lis ceanúir beidir Maggie ní ualaí an bhain sin a bhí faoi agalamh ag Liam ó Muirle agus lína eile agus an sin sais tagartaí nach mefa a súile ó hagart rudí granúr a rudí dána túirmíocht faoin tagartóireacht agus faoi héal an tagart agus se roiint smaointe faoin chu taistil freisintá agus an sin tá an stuff tá an tanga anna sever ar fad an tá na tagartí cultúrtha anna sever tá stuff leidineach religiúnach an freisin tá caintine ó gaige thuchas an chlór tá stuff áú len ó gaige chur go ghaoine do gur vascar go ghaoine dó nó níach sé gaige cho sever se bheith ní dóilm marach gur basan lá sin dó agus se hain go leor duna dáanta lom tá siad anna glic anna cliste agus tá cúpla eisteáin go béirle an é héin a rinne áhfuil sais meas ar an rím agus ar an madreacht agus ar a lehéad seachas eisteach an díireach agus se near an leigh mé rud dáíon beag a hain liom tá chunta sa bháin aige ann ar hacht ar seanna lábhscríbhíní thuas faoi íon cheanntí a bhí a nuachan agus gur bhail sé an láiscríbhinn ó R&T le bladar agus gur rair leis an láiscríbhinn a thuirt go má nuad agus beidir é a chópáil agus sin beidir gur tu go chráisiir deirí agus gur bheith an duine deirí go lé an láiscríbhín ná duine a bhí na bhacléin nó na ghaalta ag Seán mac Critín duine duna buichmhór á hebh na láiscríbhín ná na Fiannachta se cáil sé sin láiscríbhíní an chóir tá bheith teachtar cáilte agus se glóir tagartaí do cheann sléimhe cheann slé agus na scéalta dúchas do chrideine nó do ainis inmheannach an na hagla sin nach meach mór na óla go mar ná nach meach rá himúldum a chu fósatá anna bhachar fad do man lucht éisteachta i gcuil chuí tá ceann seo anna granúir learning sé ar chainte thug sé se bhí me lucht éisteachta faoi mo bhuiise gom ó osclaíos na bhéal agus go nuairt go raibh agla orm go raibh bainneach béal orm an siúd am rothanan lei a hallan taobhnig bhfuil dríocht éige mo lucht éisteachta agus churadar le baní mé síoch níos leis an dáin breise úd mo chrúg do bhás a bhhuil agus a báil sa cá sin é báil farga na bharastáilm agus má calla á bhaint as na freacha i gaiirí mo lucht éisteachta níl pornograf sa gailge litríocht thuaiche íon gailge agus ní féidir dá lehéad a bheith pornografach galar carach é siúd sport tíorthúil atá sa dáúd me léir nuair tháinig duine den lucht éisteachta an legan clómhúilte den lecht bhí sé anna bhí hastalm dúirt sé nach raibh sé de bhisne chunam ailsiú mar a chaintí sé is trú an áibh tí pefadánig den éigent agus bhí dánig a faoi sin agus dá eile ag faoi sin agus se an sin dáanta multacha mar a bhíon uaireanta dáanta áitiúla de hémas ó luing ba bheit ann tú i lá an énig a hémas í luing hasíis a de chosa deirig gan gá le teanta ach de éireacht fritil
Thugus roiir go dúine bheachairí bláfara éig sé chuoin an dúna, bheala sé reis an dóchas an tanam is an chuislinn inar gríthe scóilta, an síl de scéig bhreanar teolaí. Éireacht fritar nach de é sin. Agus náire Tá bugan duna spáitiní famine á réiteach aige leis na dáanta. Bhí cnósach ag ribhe seo punk ach na Rúin seo Rúin is sé híal mar sin tá cí leis sin tá trecheang choimhéideach trecheang sin sort tré sé focail seannach aige tré rud bhfuil trí cín go rud éigen an agus tá sé an himúil an gael ná an téir nach a bheith taistil sna seachtaí ádag leis né Vladimir an ghlacha a bhí lo agus le hééis sin bhí sé sin anna himúil taine sé sin go gáí mar tá sé lethra go mór sin tá sé cho héasca teachta olalas faoin dahan mór mun sin nach sé ro himúile heile. Sin tá stof mar eile stof polúil mar éaltar scóil Rún Cuoin a bheith á dúna agus an sin duine éigen a dhéal de urlábhas an rialtas nó de lábhláidir an rialtas agus tugtar sé dintar scannart ar an duine sin. Se sampla de éigen dála institutional violence dúna scóil Rún Cuoin dar le seo chuncap anna úr ar fad is in 1970 stáilm. Sin rud nach me cinnte ar fad faoi. Sin gur fearr an focail forréigen a chunáil le chuirsí síanamh ar réigen fisiciúil ach tú sin thuirim se. Dáanta moltacha eile dáin faoin márneach agus ag machnamh ar a athhrú creidirh, tá sé sin sna scéalta dúchais agus an sin tá látarin fáil ledanna an. Helófá nach danach sin leat ach tá na dáanta anna bha ar in gahanana bhalo. Sin nach ceann anna granúrán. Bháil lasca go hiic sa rútín. I gléip heile idir olúna agus micléin i má nuad tá sé sin anna granúir ar fad. Cosláán gain mór na heimsirih. Head cóil an ceanúir sin ach bhín sé i mulla na seannachchaintúirí go na chlár. Agus sin rud anna himúid mar tá bhéach sin imethe ar fad inis ach bhí go leor chaintúirí ans na seachtaí is stoilm. Agus is trú nach chu níos mó tafadaí a going nó nach chu níos mó de chormacha nó nar chuamh níoch an gailta sin is mór pace é nar airig le éis sin íanamh. Agus se i mé féirste dó tá dá éigen is stigann sin áit éigen. Cai tusa aimimsú éistúir. Sin é Rúin le Pádraig ó Fiannachta. Bhí meascam coppla ceanna na sagart sin na sagart léanta. Ar a bheith Pádraig go Fiannachta an fearr bhí bhaintach leis an t-shirt. Agus ar a bhaintach le heistúáin an bhíobla? No. Duine eile bhíonn sin. Tá mé an sinna heiceil inis agus níomh chun an bud an seo cheartú má bhí dul. Sin é slán tamlína chuirde.